Haimena kelum da, alam team ne. Haimena du misuibe pating kum, kum 2023 lei. Railam ge, namai, helo, lo 11, leisiname, tingkum ro ge, sangtew ze dilangpeu, wangpeu, chief guest, pau, rasang du, zai ge, guest of honour, anai ram, Kubing ram gu, matai, pau, Ringsong, zai ge, N Kubing Student Unit gu President, General Secretary, zai memberme, aige, mai ka program ge, mpuipeu tew ze, mikang ya tew ze wang lei ndu, alam pi ne kelum de lei. Railangbe, leusi kian ri ra, mi gu leusi, kata, book, pencil, rubber, pen, nang gu bag ze, nsang ra nang lei. Nang gu dorom de lei chize. Zai, school ge, mi gu student, mikang yame deme, zai, mi gu babu du, hengeu tew ra. School ge, mi pho kaibe du, kai nsang tuik tuik lu ze, kai lu tat chene, nang gu dorom de lei. Student gu dorom dilangba, leusi kian ri rabe, mi gu dorom de. Pau changge, anui, leusi du chi ra da, college du, mipui mipeu ne, michu lungkeu gaibe, mipui ndam ze, mi mâ chi mak ge, ngkau himei siamei du chi mak ne, ngkut chu ze, tei chi mak, sak chi mak bang ne, pang chu ze, anui du, tat chi ra bria, leusi ketei chi ra bria, mipui mipeu ne, michu ngau nsi hang ai bi ziegene, anui, leusi kaktei benai, mipui mipeu du du, leusi ki sang, leusi ki tat ze babu sang babu du, hengeu tew mak ge, mipui nai mipeu du lei ze, hengeu tew nri ra lei. Railangba, anui gu babu za, mipui nai mipeu de lei. Tew lau na, mipui mipeu ne, michu, amria lunghang ze, tei nsi ra hangge, penui, tew rabe, sak kai rabe, zai, penui dage, sacrifice, ze da. Anui hanggene, zei du zei ma, tei du tei ma, sa du sang mak ze anui hangne hereu ni lei kacheube, anui student bau du, mipui mpeu, hereu du chi ra nang lei. Leusi sang, leusi chi lu ze, mpui mpeu du mang se da di, kacheube lei du mak lei. Anui kum gu kelak siame, mpui mpeu, lung chi lak, anui du ketei ra kai chi lak, nramme tew gum tew chi lak, nramme scientist tew lei, nchi sang lei, nchi ra si lei. Kane su azang bau du nung ne, nchi lu ze, miki ge sau mak ge. Anui du, azang acheu tew di la ze, azang gum chang mak lei su du, pe gu ada ria hang lu lei, i dege anui kecheîna, mi lung pei pat kai ra. I du tew bui, i du tew bu. Nramme tew lu ndam tew lak lau. Anui, mi pi, mi ba, mi mikcheu, lak pena, hera nggia ze, mpui mpeu ne lungkeube ge, mâ du, kai nsang mak pe tew mak kai, kai nsang kamai lu ze lungkeu bi la dege, tewchi lak ba mi ne tew lak pi zene, tewchi lak ra namai lei. Tewsie ga, anui tat pro ge la, la tat pro nau dei. Pi ngga kau lei ze, gari lei kereu chi, pe ba ngga kau lei ze, leusi lei rau chi. Mâ mâ lei chiam chi kam na, mpi ba ngam lei ze, ga nia, mpi lei la da, mba lei la da. Ga, train na chiam chi la lei, ga leu su du, mâ ga, anui gu area lungki ge, anai ram ge, nggabe ze, tewlia ra hangge, anui lei chena, mi dage talent bam ma, amau tew chi mak leu ze ne, chau, mobile, chau ram ge mobile tei mak ku la se, mobile tei ku nia da. Password le pat chi la ka pattern. Chipau sang lei ze, anui mâ tingziempeu tai lam hang ze, hai chum ringge pei lu ze pattern le pat dai ga. Anai ram ge, anui gu area gene hangkat ka, chi lock le chipeu bam le na sui, azang a rangkâng gu kam de sui. Anui gu rangkâng ze, ram tai ram tai mak ge, anui tai wang ai dai da. Ga, anui, cheina, skill gu du pie ra lei, leusi lei pie ra, kale su skill sau ze, leusi sau ze, education hang lu ta nei lei, ramme ning aige, leusi ning tei tei lei tew da lau nukri ngau lei mak, nukri lei ngau lu zena, i kesang da, kale su du, mi ram mang ge leusi kak tei kau mak lei, kacheube ning ai lu ze ketei ra, mi hang, railang ge mi hang da, pakenabe ge, mipui mipeu hang, pakechumbe ge, mi ram hang, pamedaibe ge, mi zat ma hang, pamengeube gene, anui gu kedeirei mang ge chang lei. Kale su du kedeirei lui hang anui bau tew chi lak lu lei ze, mi ki nai mi ram mang a buibe ria haimena leisi ge lei ze ketei ria dei. Nungka anui gu chief guest ne lei lang da, guest of honour ne lei lang da. Anui ’mpui'mpeu rei nibe ngai ni di dage anui ngai mak ra dei. Anui ze, anui a ’ngkat tung ne michu num tew mak kau. Leina, anui ’ngkat tung ne michu num tew ra lei. I du tew bui lei kacheube ning lu ze, mi dage concept. I du tew bui. A pe pa ne ni bum chiampeu, chiam du scientist ka, anai scientist tew chi lak ka. Kale su, anai ram ge, anai ram kubing ram ge. ’Nramme tew lakbe, ’nramme ngau makbe, ’nramme chî makbe, chiampat kai lu lei ze kat ka mi zi di ku du. Ane, leusi ketei lak ge, Saukam na, anai bu area ge chuna, i ne damai, collection tewbe ge, mai lu ge anai ram, ze ba kenu du matric pass tew ku du kesang, 12 pass tew ku du kesang lamui, BA pass tew ku du kesang lamui. Kale su du skill ge nga kau ne bu gu, ITI, leusi ketei lak tibe, matric pass tew luk tei sau dime, 12 pass tew luk tei sau di ma. I ne kia mai ta ka, anui gu area bu du, chena ITI ge, chena mechanic ge skill ge gu kale ni iu lei. Tewse ga, mai example ge, haimna gari kakrei ma chikam na da, Sagar. Pe gu garage tum ga kau, ma tum ga kau, kaleu su pa gari teleu chi dibe ziegene, pechu da sai du kum peu kau. Kuang a lu de gari tat chi da, ga Sagar du kulu hang screw krei ze, kai chang ke. Asui, anui bu pa tingkum hiwang le lu ze, chang kereu hi lakbe pa, keu ke lungki gene, chang kai chang i mereu hi na. Nega, anui, leusi le ketei ’nri a da, kaleu su du, leusi du sau ze, mâ ga, anai ram ge, ’nze bak area lui du, kebak supply tew ra lei ze hangkat ka kebak gu farm lei le ke. Leusi ketei lak lu ze du, boiler lei tew ku nia da, anai lui tew bi nia di kau. Anui dane pei ze ’nramme lui tew ra bang ge, anui lei ze production, chena, anui gu area ge lei ze, ’nrammang pei chi lak lu ze du, anui gu area lungki ge, kebak farm lei na sui, mai hega ngi nai Christmas gene nui gu ria mai ne. Zeme kelo leine, Christmas tew da, hega ngi tew da, New Year tewbe ge, chamlangme ne, kebak hai ke ring ria cha ya numai lei ya, numai ta ke. Nega, apau ke, kum kat ke kebak, hai ke ring ge cha lau. Ring ge, kebak ring ge, kum kat ke zu lu zai lei ze, chei tak le di pa ku sui rangkâng a, ga anui, leusi lei chi a da, sai lei tew lei ning a da, kedime engineer, scientist lei tew de. I du mâ du preparation tew gu mak ga, kelo ne ngi lu hang kau a, leusi du rangai bibe ziegene, michu num tew ze kuai bi ze, ketewbi wang ma lau. Ning ai lu ze wang da. N Kubing Student Unit bu du, a sui sang lei. Nangnui ne, i mâ sa chi mâ bam lu su du, a chu du ngeu tew ze, kuai bibe ziegene, a ngeu tew ndibe ziegene, nangnui du, a sui sam. Alam mia pi ne cham chei ze, N Kubing Unit bu du pei lei. Anui slogan tew da, lungchum tew da. I N Kubing Student Unit, nang bu ne ring tew lau, ring tew lau ze da. N Kubing Student Unit! Ring tew lau! N Kubing Student Unit! Ring tew lau! N Kubing Student Unit! Ring tew lau! Nsui sang da. Aige, i ne sai gene, mâ sa chi kau mak te ga, san zu nui lei la lu, sa wang sa mak lei la lu, da ze, aige, stage ke wang aime, ai, anui suitewme, nai ram keloname, aimna ne, i ne sai gene sa mo nibe, sa wang sa mak pe la zai lu, nangnui ne ning wang sang gai, nangnui ne ning zai gai, nangnui ne lun ga gai, zai, anui peu Tingwang lun ga ze kandam peu ne, i ne sa mo nibe, sa se ni leine lun ga lau ze, kie lu ze, ai ne sa mak kang de, haimna kelum de.